Oke, selamat malam. Kembali lagi di channel Tetesi Kantor TV. Untuk malam ini saya akan masuk di salah satu gedung. Oke, ikuti ya. Kita langsung masuk saja. Dan kita langsung masuk saja. Oke. Waduh, jalanannya juga coy. Wow. Di sini gedungnya, sahabat-sahabatku, ada ruangan terbuka. Alam. Wow. Ini gedungnya, sahabatku. Oke. Ruangan pertama kita sudah review. Kita lanjut lagi, sahabat. Dan saya informasikan, sahabatku, di gedung ini betul-betul sangat luas, sahabat. Lihat, masih ada sekitar atas. Wow. Ada ruangan terbuka lagi, sahabatku. Coba masuk. Malam. Wow. Keren. Suara apa itu? Gokil. Gila, men. Oke. Kita lanjut lagi. Di setiap ruangan saya tidak akan berlama-lama, sahabat. Wow, di sini ada toilet sepertinya, sahabat. Wow, punya lorong juga, sahabat ya. Wow. Di sini ada toilet. Kita review juga. Wow. Ini ada toiletnya, sahabat. Dan wow. Alam. Apa itu? Wow, sahabatku. Udah, kita keluar. Dan katanya di lokasi ini, sahabat, menurut warga betul-betul angker. Malam. Ini ada toilet juga. Wow. Keren, keren. Oh, cuman sampai di sini, sahabat. Men, coba kita arah belakang. Wow, gokil. Masih ada ruangan di atas, sahabat. Wow, keren. Wow, keren lokasinya. Wow, wow. Kita coba arah ke atas, sahabat. Wow, lokasinya keren. Gila. Wow. Suara apa? Wow. Oke, kita turun. Wow. Gila parah. Wow. Dan kita akan ulang dari ruangan pertama sampai ruangan ada anak tangga tadi. Dan di sini saya akan silence. Oh, parah, gokil. Oke, men. Kita coba arah dari pertama tadi sampai kita silence ya. Ikuti saya ya. Sini dia, ruangan pertama. Di sini banyak meja, kursi. Oke, kita lanjut. Ruangan kedua. Wow, apa itu? Wow. Di sini juga masih ada kursi, meja. Wow. Di ruangannya panas. Oke, kita lanjut. Kita ke arah toilet. Suara apa itu? Wow.
Dan semua ruangan saya sudah review. Wow, betul-betul di sini bikin merinding. Kalau istilahnya gedung-gedung, sahabat, sensasi horornya pasti dapat ya. Wow. Dan saya akan coba mengarah ke ada satu gedung lagi, sahabat, yang bikin menarik untuk saya explore malam ini. Oke, kita lanjut lagi. Wow, gila parah. Wow, apa ini? Wow, gila men. Dan di sini, sahabatku, gedung kedua yang saya masuki. Wah, betul-betul bikin merinding. Wow, gedungnya luas, sahabat. Coy. Wow, keren. Wow. Gedungnya luas. Wow. Tapi mungkin saya tidak akan narah ke sana, sahabatku. Seperti ada ruangan terbuka, sahabat. Kita coba cek. Wow, parah gila. Wow, coy. Suara apa itu? Seperti ada suara teriakan. Wow. Di setiap ruangan ini, sahabat, sepertinya semuanya terbuka. Apa itu? Halo? Wow. Gokil gila. Seperti ada suara sekitar sini, sahabat. Wow, sampah berserakan juga, sahabat. Wow. Apa itu? Seperti ada suara langkah. Wow. Dan mungkin vlog saya untuk malam ini, sahabatku, betul-betul apa itu, bikin ngeri di lokasi. Kalau memang sepertinya di gedung-gedung itu, sahabat, memang sensasi seperti ada yang mengikuti. Sensasi horornya itu seperti dapat ya kalau di gedung-gedung seperti ini. Apalagi gedungnya apa istilahnya itu, besar, luas ya, sahabat ya. Wah, parah gokil. Seperti ada yang mengikuti ya arah belakang. Wow, parah gokil. Gila. Wow. Oke, dan saya akan menuju ke lokasi pertama tadi, sahabat, dimana di situ ada toilet. Arah di bawah situ, sahabat, ada toilet. Yang bikin tertarik saya di sekitaran toilet, sahabat. Wow, suara betul-betul sensasi horornya dapat ya di sekitaran apa namanya, toilet. Aduh, bau apa itu? Apa itu? Wow, wow, oke. Dan saya kira untuk vlog saya malam ini, saya kira cukup. Dan jangan lupa terus di share, di komen, terus di subscribe juga yang baru bergabung. Oke, terima kasih banyak. Selamat malam dan selamat istirahat. Salam dari channel Toto Sikander.